Chung joto si tongmo dei tini yo khe election result ong nai. Abo election result ba panda wo taoh wo khe joto counting agent rao taoh wo boro wo phai ye kthumpai tong ou. Tini daing sningma phungwai nching yo khe raisa nai. Are ong ba ye joto counting agent suh phai ye kthumpai ye taoh wo hahsoing nuhpai tong ou. Khe taoh wo bo result sakhouh naima zaga counting agent rao hahsoing naima khe ye boro wo brem brem khe line line khe ong ye bahcha ye ma tongphaimo zaga le, buktui zaga phi hing khe, Kanchanpur ni SDM office pho ong ya skha. Nrao zaga si ya khe kropai pho tongphi mai ou. Ada le election result le SDM office wo se sakhouh ou hing pho choungphi tongmai ou. Are ong mi bo le, election result le Kanchanpur SDM office wo le sakhouh ya. Himba bo sakhouhmo zaga khe Kanchanpur Higher Secondary School, boro wo se bo election ni result sakhouh nai. Are ong ba ye joto election, bo counting agent rao suh le phai ye taoh wo bodei khe ye kthumpai ye tongphai ou. Joto nai tong di, khupor update khe phi nai. Khakchang ha.